Takulandirani pano pa Times Television yafikanso nthawi ya program ya Sports Arena. Ine ndi Danger left winger Williams Gondwa. Lero ndikhale ndi Mike Ndala. Kwambiri tiunikiratu masolo amene aswera kumathero a sabata yangotayi mpikisano wa Castel Challenge Cup. Taona matimu a FCB Nyasa Big Bullets ndi Dedza Dynamos akufika mu ndime yotsiriza. Tiunikiranso luganizo limene bungwe loyendetsa masewero a netball mdziko muno la namu lachita kuti tsopano timu ya Malawi Queens iziphunzitsidwa ndi mphunzitsi ochokera kunja kwa dziko lino. Izi ndi zina mwa nkhani zimene tikhale tikupatsirani program ine ya Sports Arena. Ndingopemphani kuti mukhale pomwepo. Monga ndinakambira kumayambira program imeneyi kuti andijoine mzanga Mike Ndala. Mike, tsiku linaso la mtengo wapatali titakumananso kumathero a sabata yatha timakamba kuti makadza kumananso tsiku ngati lero tizakhale ndi matimu awiri amene tsopano afika mu ndime yotsiriza ya mpikisano wa Castel Challenge Cup. Tachitika mwayi iwe ndine kuti tinali nawo mwina pa masewero onse amene ndithu aseredwa weekend imeneyi kuyambira pa dzana paja game ya ziti Dedza ndi Blue Eagles. La mulungu lali wisiri nde kulali Bullets ndi Mzuzu City Hammers. Tiyambe pachi, tiyambe ya Sunday kapena ya Saturday ya ndingoyamba Saturday. Koma kwa nthawi yoyamba kuona lero kuti mpira timalinga kuti no rifari alize pinto kapena kuti kherere kapena kuhiso kuti no game yatha. At the dot kuti no rifari akuyang'ana nthawi taona Dedza akubweza chigoli cha Blue Eagles. Iwe ndine tinali pa Times pompano. Yes. Force pa wireless. Anaonjezera 5 minutes. 5 minutes yeah. Yeah, pa 5 minutes ipo inazatha 3. Time ene Messi amuone ndikuzakhala pansi kuti basi ndituluke izi zizatha. Ndizidikira 5. Ndizidikira 5. Yeah, komano I think kulowa kwa Friday usachi. Kumbali ya Dedza. Anthu sakumaona impact akumangoona kuti miscommunication between Sankhani Nkandawire komanso defender Malenguka uja ndi goalkeeper Precious Masamba. Koma that movement of Friday Usachi, he did not touch the ball. Koma the way he moved, he disorganized the defense. Okay. Mali kusirana ndi ipo zazindikira Sankhani kuti umenye mpira mukugwa kulephera Malenguka mukuko Precious pa goal kuti achoke ponsanga kuvutiratu. So basi gift magola anango tiziko mkumbi. Game ya Dedza ndi Blue Eagles. Ungaifotokoze bwanji kuti no tinaona Blue Eagles inatsogola. Kena ku Dedza nkubweza. Game ndi pana yafika kuma penalty Dedza nkupambana. Yeah, game ndimene tayamba ndi incident imeneyo. Anaipasa penalty timu ya Dedza Dynamos koma ndize kuti no anaponya. Mwina titangobwerera pang'ono tione incident imene inachitika pa masero amenewa Dedza ndi Blue Eagles. Utakuona penalty imeneyo anaichotsa goalkeeper koma inali penalty yoyenerera. Mwina tingobwereraso of course kwa ine on another day lifalisa ngapange kena kaliponse athangopanga imeneyo chifukwa unali ngati kuti defender weyo konyo jezi number 77 amangopita innocently knowing kuti andukachosa mpira. Okay. Kuchosa mpira chifuniro mpinga njira nakhala ngati wapunthwa mwendo wa uchimo. So mpira unali pakati mafuna azipitiriza control uyo amayimika ngati control ina komwenso kuchotsa kuti uzipita ngati kuti ndi out. Okay. So it was a coming together of 2 feet. Yeah. Chigoli cha Dedza chimenecho. Yeah, zomwe ndimanena zicha. Movement ya Friday kwasokoneza ma defender ina ndikuphonya mpira. Zinakhala ngati kuti nyamata gift magola amene recently wakhala kuithandiza Dedza kwambiri, wakhala kuchinyira zigoli zofunikira kwambiri. Tinaona game yakhayaso kuchokera panja ndikuzachinya anali ndi chance komanso ndi luso ena amaphonya pamene pachateja taona ifeyo ena kuphonya. So congratulations to Dedza, congratulations to Major One. Amene after
after the game anali ndi interview kwa iye this is just the beginning. Okay. Afuna dedza kuti in the next 2-3 years izakhale timu yopsa kwambiri. Okay. Ati ndizomwe akufuna. Okay. Mwina this is a stepping stone. Now tisadabwere pa game ya Bullets, dedza yakupasa picture yotani mu tournament imeneyi akankoyamba kuti dedza ifike mu final. Yes. Ndipo also munaso koyamba pa national cup kuti afike mu ndime yotsiriza. Koyamba chilowereni mu Super League kuti afike final ya chikho chilichonse chachikulu. Okay. Yeah. Mwina chikho chomwe anatengapo iwowa mwina chinali chachipi kuti chomwe chinapangisa kuti alowe Super League. Komano pa top flight ndi choyamba. Ndi timu yomwe ndayiona kuti kuli dedication in terms of maplayer ena ake akuluakulu komanso the technical panel. Danger mwina tiawuze onera athu apapa ndi alesi amene amakonda mpira. Dedzayi Super League ija itatha zinthu zambiri sizimayenda. Okay. Mbali ya zachuma ndi zina zotero maplayer anamwazikana kuti basi takupita ife moti game ya chifukwa adusa pakile. In fact kuchoka kwa ina Charles Chipala kuja aina Promise Kamwendo aina Nyondo amaonabe kuti no of course defend maplayer kuti tapsha kumabe nkhani zo kuti no muna ndalama. Yes. Nkhani ya ndalama nthawi zambiri mu mpira ndiyofunikira kwambiri. Imanena kuti makamaka season iyi yangothayi makamaka mbali ya Super League inali yoti maplayer anamwazikana tenje. Game yomwe anakasewera ndi Craig anasewera ndi Craig ngati ndisakulakwisa chifukwa amenya round of 32 Craig anakwenda 3-1 kumchinji. Kenako amenya round of 16 ndikalonga wina 1-0. Yes. Kenako amenya ndi Khaya awina 2-0. Game yomwe amakamenya ya 3-1 anakawinayo kunali kuchonderera maplayer chonde guys tiye ndipite ena kunena ayi sindipita atiye makocha ajaluka Milanzi komanso Alex Ngwira kuonesa leadership yawo akula kutiyeni tikamenya game. Anakamenya game and in the process ndumabwera Prophet Shepherd Bushiri ndumabweresa ndalama zija. So ndiyamikire ku dedication ya makamaka technical panel komanso anthu akuluakulu akutunda kwa akudetsa ndi maplayer ena amene amadziwa kuti despite ndalama okhala palibe career comes first. Captain Luanu Kaira achina Edward Dagalira achina Bright Maseno players okuti no amauza anzawo kuti guys zina zilizonse zili apopo koma tiye timenye mpira. Yeah. So achina Luke Chima ali ndi experience atengapo league amadziwa kuti zimayenda bwanji. Okay. Yeah, achina Frank Chikufenji kumene kucha achina Friday Osachi akudziwa kuti zimakhala bwanji. So that dedication ndi mtima umodzi ndikukhulupirira kuti ndi zomwe zayitengera dedza kuti ifike final ya Castel Cup. Ndikukhulupirira kuti next season dedza sikhalanso timu yachimodzimodzi ikhala timu yopsa kuti season ikubwerayi ikhalanso ya mpikisano kwambiri. Yes, chifukwa ndalama zikubwera ku mpira. Yeah, ngati Bako ku Bullets, Mbinganjira ku Wanderers, Apostle Cliff Kawinga ku Craig, Major Bushiri ku Dedza, Gangata ku Master Security. Yeah, mpira uzikuomana apapa matimu azisowa yonamizi. Yes. Chifukwa nthawi inake zimatha kutheka Danger atu matimu kumapereka mapoints atiti for the last 5 games tilibe ndalama basi amene tasala naye atenge 3 points iweyo ndi mbona. Ena ndikuthera panjira ena nkunena kuti ngoopseza ti sitipita ukalonga ukamenya game tilibe ndalama anthu nonkumangochitano asulomu kusonkherana ati tikauchosera ndalama ya bageti. Okay. Ndi Mike tatiye titaonano masewero a Lamulungu. Lamulungu pabwalo lomwe lifu ama semifinals osasweda pa Kamuzu Stadium zitopeno wa Blantyre. Tayiona timu ya FCB Nyasa Big Bullets ikufika mu ndime yotsiriza kugonjetsa Mzuzu City Amazi 2-0. Akankachiwiri Bullets mu Castel Cup kufika mu ndime yotsiriza. From 2022 if not 2023 season anafika mu final pana anatenga chikho chimenechi kulandirana ndi Wanderers amene aliphera kuchiteteza chikhochi chaka chino. Game ya Bullets ndi Mzuzu City Amazi usayiwale kuti no Mzuzu City Amazi akuchokera kutulusa Super Strikers akuchokera kutulusa Wanderers amumano ndi FCB Nyasa Big Bullets koma ndinaona ongani lungu asanapite ku half time akutsogoza timu ya Bullets. Yes, iyi ndi game yomwe inalinso yokoma kwambiri ngati dabe. Okay. Ali munthu osadziwa matimu ako naziona ngati Bullets ndi Hamazi. Yeah, komano apopo inali pa commodity yomwe inali pa commodity Bullets
ndima ine uvala red tu. koma Bullets yo mpikisano wa Castelo inasankha kuti zimenyera white. Oh fine. Yeah, so Okay. kunali kugwirizana kale kunali kufunsa naso kale kumbali Ku Bulimachi. muzavala white Mhm. muzavala chani ati zavala white ndi Hammers yavala Apo inakhala ndi Bullets tu. ndifandi unena kuti kwa munthu osadziwa andiso mpira umene umayendera nthawi ina yake danger so ungasiyanise kuti Bullets ndi yamaliza pa namba 2 mu ligi ena watuluka mu ligi uzoona ngati kuti Bullets ndi yofirayo ndi mmene mpira umayendera chifukwa Hammers Olapa munthu oonera amene akonera program kumaona ma video awa wazita Bullets ndiyo yavala zofira. azoona kuti Koma ayi Bullets imene yavala ya white. ama supporters a Hammers anali pomwe pamakhala Wanderers stand ya Wanderers ananyamula zibalumi zofira ma t-shirt ofira. Nakasema ma Yeah, sponsors so awo. chifukwa njomwe ndimabwera kuti ndanga si plus compase makala zawo ndi awa. Chabwino. Yeah, so kunja timathaso kuzoona. Okay, ndi Mike. Play nali banja matimu awiri amenewa. Fa umatiuza nena kuti no sungasiyanise kuti zoti mzuzu zitamazi kutuka yatuka mu Super League. Muna anthu azingona ndi atuka chifukwa chani. Yeah. Now Bullets kumenya Mzuzu City. Tactical approach ambali zonse ziwiri. Chambe ndi owina. Yeah. Owina ndimanena kuti makamaka first half. Mzuzu City Hammers were a little bit high except kuchinyisako. Okay. Chifukwa yokuti Hammers mena anayisa njira Lazarus Teko Nyemera. Yeah, former Silver Strikers and Nzuni midfielder. Pano coach mothandizana ndachi na Elias Chilamba. Yes. Yeah. Mena anayisa njira timu yawo. Okay, wachona chigoli cha Wongani Lungu. Ma defender atatu wase uone pamenepo. Uone wala box Morgan. Atatu amenewa. Analipa uchinga. Yeah, and then zomwe ni malongosola zija ziphatikiza ndi chigoli chomwe. Okay, fine. Yeah. Mena anayisa njira poyambira. Chifukwa Gilbert Chilwa they named and changed side ndi game yomwe anamenya Tigers pa quarter final. Pomwe no anapakira kwambiri midfield po master uchaona ngokumbo ndi chiyankho siku. Yeah, kwa ine nthawi imeneyo ya Tigers nkanena mulibe anthu omasuka kwambiri pakatipo. Palibe munthu achangu. Koma no it worked well for them. Okay. So ndikupira kuti Deco amayiwerenga Bullets based on their last game yomwe inali ya Tigers. Kuma training kwawoko ndi mwayi wawo Gilbert Chilwa anabweretsa squad uje first 11 yomweyo. Ifa ndimamva ma interviews after game Gilbert Chilwa wana no ma video ndeti naonera timu imeneyi. Koma no Deco yo anaoneraso ndi kuti ma video Bullets ndi Tigers. Chifukwa chokuti atasanja yomweyo china chilichonse chomwe imapanga Bullets Hammers makhala yafikapo kale. Yeah, they took over the midfield. Okay. Chilichonse every ball player anakhala kuti amufinyiratu. Okay. Yeah, so ma player ngati Yankho Singo ndipo master si ma player amene angathamange ndi mpira kwambiri kufananiza Lese ndi Mike Nkwate kapena Peter Banda. All right. Yeah, Yamikani Morgan ndo thamanga ndi mpira koma amati akamafikapo mwina chisomo Sambandi wafikapo kale. Okay. Yeah, zinaonka mwina kutayirira kwa Mzuzu City Hammers mwina maona ngati ntchito ayitha. Koma this is what happens when you are playing against big teams. Because Bullets is a big team. Chikhocha chitenga kambiri mbiri. Yeah, so kutayirira ndikomwe kunapangisa kuti I play defense pass yapo master kumpasa Yamikani Morgan ku right ndikuwika pakati iwo nkuyiwala zoti kumbuyo kwathu kuli Wongani Lungu aliyense amayang'ana Yamikani Morgan. Yeah, 1-0. Of course panali ma chances ena tiyamikire goalkeeper Innocent Kamwambi. Danger season inoyo osati Castelo yokhaya. Tiyamikire matimu. Abanga produce ma goalkeepers. Yes. Atibagamba mu commentary athu Saturday dija kuti no kumuona masa operations masamba ndi Donix Makasinga. Yeah. Yeah. Akone kuti ma good goalkeepers. Ababa matimu akupanga produce ma goalkeepers. Yeah. Nthawi inake ku Malawi kuno tinaine ma goalkeepers ambirimbiri. Omati no komatisa nkhandani. So adiksanudio kumadziwa kuti pa golo ndikangophuluza Valis Kanzere ali. Ndikangophuluza Simplex ali chile nthawi imeneyo. Mbuyo omwe munali Navigators Nkambana china Noah alambulira. Yeah. Ku Wanderers kunali ma goalkeeper china Dave Kaila. Achina Simeon Kapuza, Bullets Wanderers. Amakhala nthawi inake manakhanga tipazizira panopota yambiraso generation imene ichayo. Generation yachina George Waya china Dennis Aid nthawi imene ife kunali beko. Koma tunena mwina amene taonera
ndi apa patayambiranso kuona magogo pressure samba amene masamba Donix Mwakasika even Innocent Nyasulu wa Bullets Maclean Mwale kudetsa amene kukalonga kuja amene wakupita ku Bullets achina Rahman John Julius Kusivo ayina Emas Nyirenda awawa ndi ma generation ya magokipa yomwe adati chifukwa sanamizana achina William Tole achina George Chikooka amene ajati thomanena kuti Mercedes afika kale koma tili ndi ana awawa amene ali ma 21 22 23 ali nthawi yaitali so tiyamikire magokipa akutisunga kubwerera pa game ya Zulo mmene inaliyana za isintha game ili pa 1-0 tiyamikire so danger china machola za magokipa makochi so alipo achinyamata anzeru kwambiri taona amene I was impressed with the way Deco led the game in the first half aitha Bullets inde koma ya achinya ndemena na switchfana yamba ndi 5 defenders wazacho sa defender mozi midfielder ndikuzaonjezerapo midfielder wina ndi striker Hassan Wembe amene anabweranso ndi fire former player Hassan Wembe pano ali ku Mzuzu City Hammers game inasinthiratu of course Bullets Hammers 2-0 utamana ayedi Bullets yawina pa home koma sinali yophweka taonera mpira okoma kwambiri mu Castel Cup achaka chino danger now tikupita ku final kapena kuti masolo otsirizano tsopano Bullets ndi Dedza ukuyembekeza zotani pa final imeneyi Bullets experience nayo ya chikho chimene cha Castel Dedza experience imene ilibe komano Dedza yaonetsa kuna kuti kuchoka amene anachoka amene kuchoka mwe kuchokera kutulusa matimu ngati Kaya waikinya Chitipa pa khomo 4-1 ndikubwera ndithu kuzaikinya ujeni timu ya Blue Eagles pa khomo Bullets itakuzindira kuti tikumana ndi timu imwe mwina itakuti kubweretsa malizatsi oti ife nkukhumudwa nawo yes iyi final itenje yomwe ndikuyembekezera I would expect a tactical battle between the coaches makochi amene alipo panopo matimu onse awiri Alex Ngwira ndi Gilbert Jula they belong to the same generation onse ndi anthu akuluakulu kuzaka ndi ku experience koma kodi Gilbert sakhala kuzuni athokhala nakha wako chasodedza Dedzaso I mean yes anali kunfanzina za kudetsa waiko cha yes and Alex Ngwira waionera Bullets moyo wake wonse maplayer amene matchula achina ka Dennis Saidi achina Kina Phiri achina George Waya Lawrence Waya Bullets ya nthawi imeneyo ka achina Nelson George Jama technical pano makocha awo I experience kwambiri so makochi wandikunena chifukwa ndikunena kuti amene atakhale tactically well athakuzatenga chikhochi chifukwa the coaches belong to the same generation chabwino so tiyamikire so Bullets danger nzako akamachita zabwino tizayamikire Bullets sanakhale ndi season yabwino by their standards koma atenga kale chikho afika final anafika semi final ya chikho china akha number 2 mu league koma season yomwe masupporter awo ya far from being impressed kumpira osamapita chifukwa Dzulo ndi anapita masupporter a Bullets kumati koma anthu anali kuti kunadzaza kwambiri ku stadium so tiyayamikire chabwino and game iyi final yomwe akulowa atafike iyi ndi final number 10 ya knockout competition mu zaka 5 kuchoka 2021 kufika 2025 Bullets yafika ma final 10 ndi 9 apitawo yatengapo zikho 7 so 7 cups kuchosere league ndi ma charity shoots aisesa 7 so atatatenga Castel Cup akhanga atenga zikho 8 pa 5 years as compared ndi traditional top 3 chifukwa chokuti pa zaka zimene ndakutchula 5 izi Wanderers yatenga zikho za knockout ziwiri basi 2022 Airtel ndi 2024 Castel Cup basi ukaphatikiza ndi ligi ndi zitatu pamene Bullets ukaphatikiza chilichonse chomwe atenga the last 5 years atenga zikho 14 Wanderers yatenga zitatu Silver yatenga 4 so tiyamikire Bullets ndikukhulupirira kuti anzawo so amatha kumayamikira so kuti atenge chikhochi well done to them asatenge ayesesabe koma chachikulu tiyamikire Dedza taona matimu awiri yoyamba inatuluka mu ligi koma yakafika semi final yachiwiri inangopulumuka pang'onong'ono koma yakafika final
ndizomwe zikuonesa competitiveness at least ya mpira wathu masiku ano. Alright, kutheka kuti ena mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena pano pa Times Television. Timaonikira mpikisano wa Castel Challenge Cup chifukwa kumathero asabata imeneyi taona timu ya FCB Nyasa Big Bullets ndi Dedza Dynamos akufika mu ndime yotsiriza. Loweruka lapitali Dedza Dynamos idachokera kumbuyo ndi kugonjetsa Blue Eagles 4-3 pa mapenalty koma 90 minutes inali 1-1. La Mulungu taona Bullets ikugonjetsa Mzuzu City Hammers ndi zigoli ziwiri kwa chilowere. Wangani Lungu ndamene to adagolesera zigoli zonse za FCB Nyasa Big Bullets. Tifali pili ku break tikabwerako tunikire nkhani yokhuza bungwe la masewero a netball mdziko muno limene tsopano lalemba ntchito mphunzitsi wakunja kuti no atsogolere tekniko pano ya Malawi Queens. Ndingokupemphani kuti mukhale pomwepo. Talowa gawo lachiwiri la programming ya Sports Arena ndi makamba tisapita ku break kuti tikhale tikubwera ndi nkhani yokhuza masewero a netball. Mike mafuna kuti tijoina Malawi Queens kwa nthawi yoyamba mu mbiri ya netball ku Malawi. Tikhala ndi mphunzitsi wakunja namu atatusa statement kuti no alemba ntchito mphunzitsi wa ku New Zealand amene anakhala assistant coach ya national team komanso national netball kuti imene ya dziko ya New Zealand wabwera ku Malawi kuti no ngati consultant wa netball komabe tikhoya kuti no yayi paje nazipezeka. Debbie Fuller liganizo labwino ukamaona mmene ili netball yathu fanali ndi Peace Chawinga ngati phunzitsi sinaende Mary Waya chimodzimodzi ndi step yotani imene atenga anamu akukhulupira kuti no zithandiza mwinaso kupanga revamp netball yathu. Yes, kwa ineyo ndiganizo labwino. Debbie Fuller, former New Zealand international, yes, former assistant New Zealand ndiri pa dziko lonse lapasi mwina number 1 kapena number 2. China Mary Waya, china Peace Chawinga, of course amapasidwa ma contract 6 months pena 1 year pena basa chose akanganepo kena kutona abwerera. Kwa ineyo danger ngati Mike Ndala, that is ine nimafuna kwambiri zinthu za dziko kapena zinthu zomwe zikupanga demand makamaka za masewero demand large following. Munthu otsogolerayo asamakhale kwambiri much attached ku zinthuso zina za loko. Okay. Even ku football kucha. Yeah. Ndibwera ukuku. Koma ndimanena kuti ndimachula za Bullets kuti yatenga zikho 14. Pa zikho 14 yatengapo ndi chikho chimodzi chokha watenga pita mponda cha Airtel Top 2025. 13 zinazo watenga ndi Kalisto Kasolo. Niwakhupirira kuti Bullets inakati izingodalira maloko kochezi kuyambira 2018 yomwe inabwera kupasula sana katenga zikho izizi. Mabula ena ake sana kapanga promote ku reserve kucha. Ndibwere ku netball. Nthawi zambiri not disrespect kwa anthu aku Malawi koma ndikuona ngati kuti atisi athota ayesa kwa ineyo mmene ndikuonera. Peace wabwera wapita anabweranso kupita mmene wabwera kupita of course imeneyo ndi doloso komanso ndi hero maiko ena saiwale apapa kuti mmene waya amatha kumuyitana kukakhapa nditi pa super sport kukakhala konzata kapena mwina coach mwina Swaziland kukhangata ku Swatini kakhangata anamuyitana apo sikuti samatha koma nthawi zina zake munthu akabwera wachilendo pamabwera ulemu wina wake. Okay. Apa palibe zokuti chifukwa kuno timaphwekesa zinthu danger timapepusa zinthu kwambiri. Umuona coach wa national team koma waku Malawi konkuno amaliza training ndi player yemweyo ndi neighbor kwawo basi amapemphera limodzi ka amachezera limodzi zinthu zina ka amapita kuti limodzi zinthu zina zimene zimapepusa bega integrity. Okay. Pamene coach ngati uyu kapena consultant ngati kufana kwa ine ndi coach basi Ndikochi. uyu kubwera suzampeza ali ndi player wanelipo kuti ate ndikaonere show kwakuti kapena ate ndikateni kusika kwakuti awa ndi serious business basi. So kwa ineyo anthu a international akamabwera choyambirira amabweresa that discipline.
akamapanga identify player, they identify player entirely on the talent of that player, no background of that player. Palibenso anthu ndipo kunamizira china chincho sifa Pisa amakocha Tigresses. Pisa akatenga maplayer a national team a Queens, akatenga ambiri ku Tigresses, whether they are taken on merit or not, koma people will still talk kuti akutenga maplayer akuti mukwako basi. Mmene wayayo wasewera kwambiri M12 Queens yomwe inali Thunder pakati pakaya pano ndi chani dzina lake, atati akoche Malawi atenge maplayer kumene kucha umva kuti amadana ndi uje Beatrice Mpinganjira ali ku MDF, kuti Beatrice Mpinganjira akhale kochi atenge maplayer ambiri ku MDF ola akumenya bwino anena ati ayiwe pamene uyu kungobwera kaya atenga ambiri kuchizaera Queens iye anthu tinena kuti watengera talent. Alright, tingowafunira zabwino zonse coach anyowaneso ndikhala ndi chidwi wambiri fa ine chambire kusata netball sinaone kukubwera ngati wakhungulina koma zatiphunzi kuzaphunzitsa netball yathu kwa tuno kubweresabe katemesho kasintha kena kake kumpira wathu wa netball. Yes kaze zisintha okay Mike anthawi of course atithera komabe league yafika povuta ku England. Yes tinaona ndithu Arsenal ikuita bwino, taona Manchester City kumenya Liverpool, kunaleka mpungwepungwebe of course, Man United yauka kwa kufa. Just my seconds. Just my seconds. Ili ndiphunziro kwambiri ku Manchester United. Ndiphunziro kuti nthawi zina zakama decision ena ukamachedwa kupanga amakupanga cost. Mwina kaliki amayankhula former Arsenal and England international Ian Wright amenena kuti Man U inakamuchosa Amoli mu 2 months ago. Anakantenga kaliki nthawi imeneyo wenzita sifa uyu akuziwa kaje ya timu ya ndiphunziro linaso kwa matimu akuma. Okay fine. Ena amanena matimu akamasaina maplayer kochi kulibe. Madamu kusaina kochi kulibe bwanji maplayer mukusaina anthu aja amakhala timu yakuidziwa. Okay fine. So kuja kukaliki sana saine player aliyese ndomwewo wapeza iye amangobwera ndikungoika mu zinthu zake. So Arsenal kwa ine nakuza nikale mulengalika. Okay fine Mike, nthawi yatithera koma tikatere tafika pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya Sports Arena pano pa Times Television. Ndikufuna ndithokoze Mike Ndala amene ndithu anali mlendo wanga program imeneyi, koma amene amatichambula kwa makina ndi Jane Nazombe, ine ndi Danger left winger Williams Gondwa, ndingoti pitirizani kuonera kanema wa Times mwakumanonse.